Dual modifier on eesti keeles servakanti ja see muudab servad selliseks, nagu need oleksid korra viiliga üle lastud. Et teevad natukene vähem teravaks, aga mitte siiski veel ümaraks. Selle töötleja abil otseselt ümaraid servi ei saa, aga saame nii kui lisame veel ühe töötleja, mida me juba eelmises videos vaatasime. Subdivision Surface. Need on nii siis, et esimene töötleja. Teeb servad nagu kandituks ja teine töötleja omakorda need servad kandituks servad teeb siis ümaraks.